Nagaland laga ULB election 2024 20 saal piche te aji state laga jaga alag alag laga wards khan te voting lui kena ahi ase. 33% women reservation thaki kena poila par aji morning 7 baji pra shuru hoi kena voting jai ase. Voting ja homoi jaga sob te bi security tight hoi kena thakia dikhi pai ase. Kintu Mokokchung aru Dimapur te kunuba jaga khan te gondogol olop hua jani paise. Hornbill TV pra aji voting shuru hua laga homoi pra lui kena itia tak Dimapur, Mokokchung aru Chumukedima laga alag alag wards khan te polling kinika jai ase, etu laga opor te dikhai kena ahi ase. Etu nishina alag jaga khan te bi polling kinika jai ase aru situation kinika ase, etu laga opor te updates khan enika ase. Mokokchung bitor te thakia Alongmen Ward 2 te bi polling peacefully pra shuru hoise. Ward laga authority khan pra assure kuri ase ki khali ward laga genuine voters khan ekla vote dibole allow kuribo aru bahar manu ke ahibole nadibo. Yate NDPP laga candidate Imli Kamzak aru Congress candidate Pindang Chuba pra khili ase. Tai duijon bi vote cast kuri dishe. Etu area toh sensitive ekta ase. Alongmen Ward Authority pra moikhan constitution te bi bhal kuri likhi kena ase, aro moikhan Alongmen Ward Authority khan meeting resolution te pass kura toh, etia municipal election te bahar pra kon bi ahi kena ward bitor te diktar nidibole sob likhi kena ase. Kon ahi kena dibo, etu taikhan toh ward laga etu constitution hisab pra taikhan ke punishment dibo. Aro ketia bahar pra ahibo, etu time te moikhan ward authority pra lui kena etu taikhan khilabole ready ase. Authority will allow only the genuine voters. And leaving aside that, will not allow outsider to cast their vote. Can we allow absentees to cast their vote? If they are absent, they cannot cast their vote. So, ward authority will not allow those absentees to cast their vote.